Дьахталлар республикатааҕы онус съезтэрин делегата, биһиги бары ытыктыыр, кэриэстиир, сүгүрүйэр далбар хотуммут Акулина Ильинична Ноговицына бу аҕыйах хонугунан бэс ыйын 22 күнүгэр төрөөбүтэ 100 сыла буолар. Ол чэрчитинэн бу утум дьиэҕэ биһиги кини билэр, көрөр дьоннорун, бииргэ үлэлээбит, бииргэ саха таҥаһын пропагандалааһыҥҥа үрдээх үчүгэйдик үлэлээбит уонна кинилэр үлэлэрин түмүгэр билигин Чурапчыга саха таҥаһа-саба үрдээҕин дэлэйдэ. Ол иһин былаана дьэ бу 100 сааһынан бүгүн биэчэр быыстапка кини оҥоһуктарынан уонна кини олорбут олоҕун, айар үлэтин көрдөрөр хаартыскаларынан баай ис хоһоонноох быыстапка тэрийэн олоробут. Быыстапка туруорбуттар Акулина Ильинична үлэтэ мин көрдөхпүнэ уонна хаартыскаларынан көрөннөр, ылынан аттараннар ити үчүгэй баҕайытык фотовыставкада турбут. Бу манан иһиэттэрин эттэххэ Акулина Ильинична көннөрү биир күннээх, биир-икки күннээх маастар буолбатах. Дьон өйүгэр санаатыгар өр сылларга хаалбыт эбит диэн түмүккэ кэлиэххэ сөп. Холобура, уонна кини оҥорон хаалларбыт оҥоһуктара, кини үөрэтэн, уһуйан таһаарбыт маастардара бу бүгүн айас Чурапчыга үлэлии-хамсыы Сүрдээх күүстээхтик бэйэлэрин хайысхаларынан үлэни-хамнаһы эмиэ тэрийсэ олорор дьон буолбуттар диэхпитин наада.